Imdukal, timdukal, wigad i ɣ-d-ittwalin daxel berra n tmurt n Leqbayel, azul. Anṣuf yis-wen, yis-went ɣer tedwilt Inurar n Wurar. Ass-a nerza-d ar tɣiwant Uɣbalu i d-izgan di lwilaya n Tubiret, i wakken Yis-wen ar dagi. Msaɛud Lḥasen, d l'entraîneur n l'équipe-agi n Uɣbalu. Tenna-k d-ittas ara kan akka, acku yiwen ma yerẓen deg leɛqel-is, d win akk i d ṣṣeḥ, mačči deg wurar kan. Imi ssufeɣ akk ṭṭbiɛa d ccix-iw akked tullas, yeǧǧa-yi ccix. Ma d aqcic, ma d taqcict, yettɛawan-it bien deg leḥwayeǧ nniḍen deg ddunit-is.